margir sem að halda í sig rosalega heimskur, sko. Bara því að ég móti. Ég gáfa. Það var margir sagt af mig. Ó, já, sjúmi. Ok, falleg. Módel starfið bara svona auka starf fyrir mér. Gæti aldrei hugsa mér að byrja eins og mín. Halló, ég í viðtali hérna við sjónvarpið. Mamma, ég ekki á bílnum, ok. Jesus Christ. Húsi, á ég að nefna, hugsa. Ég er bara oft martaður það. Að verða kannski gamall maður og ennþá Módel. Pælt eini. Já, þetta er falleg. Uppáhaldsstaðurinn minn. Kaffibari, kom inn. Hvað er það? Þú ert bókmenntamaður, lest mikið. Svo, svona, tala ég við vini mína alls konu málefni. Gimmi af Greg. Ef þú fælt í Mílana, þá byrja að heilsa Stjú. Stjú er history. Æ, sem var vinur hans Filip. Sko, ef þú fælt í Mílana, Hotel Esmeralda. Ekki lista. Svo er eitt sem ég geri ógeðslega mikið. Það er að hugsa. Ég hugsa stundum tímunum saman alls konu málefni. Takk fyrir. Var þetta fín? Ó, svo þægileg vinna!